Тӱрк пічиинің паза культуразының кӱннерін пӱӱл республикада иң пастап Алтай аймааның Кӧк Хайа аалындағы хоосчы Тамара Ощепкова асча. Кадышевтің адынаң культура кінінде ол Хакасияның чазы чилі тіп кӧзідіг тимнеп салған. Иди пеер килчеткен чонға аның 35 хоозынаң танызып аларға оңдай пар. Хайзыларында республиканың иң сіліг чирлері чайылғаннар. Ол чіли, ниме, піди аттарны хоостап чатхан хоосчы чоғыл неке пістің Хакас чирінде. Аннаңар аны улуғлап, я, аның тоғыстарын, мин сағынчам, прай чииттер, пістің тадар чоны пілзіннер, мин сағынчам, уғаа кӱстіг хоосчы полча. Тамара Ощепковадаңар чоохтаза, ол Хызылчардағы Суриковтың адынаң хоос училищезін тоос киліп, кӧп чыллар «Хакасия» газетада істенген. Че аның хаҷан даа позының чыылчатхан кӧңнін чонға ас пирер сағызы пар полған. Аннаңар даа чайаачы кізі Ағбандағы «Чылтыс» турада азылчатхан кӧзідіглерде удаа аралас турған. Республикадағы иң кӱстіг хоосчылар аразында аның хоостары пӱлес кӧрінмеҷеңнер. Уламох пос кӧрімніг полғаннар. Аттардаң пасха ол хоостирға хынча паза пӧӧрлерді. Пӧӧрлер аның, сағынчам, мында чоғыл пістің. А пӧӧрлерді ол хайди, ниме, хоостап салча. Прямо харахтары саңай чахсы-чахсы кӧңніліг пӧӧрлер парча. А мин сағынчам, постың хараанаң кӧріп аларға кирек, пістің культура кінінзер киліңер, кӧріңер. Хоосчы ӧӧнінде хайахтығ сырларнаң тузаланча. Аннаңар даа аның тоғыстары чарых паза ӧңніг поладырлар. Кізінің кӧңнін кӧдіріп, Хакас чиріндегі чазыларзар тарт парыбысча. Кӧбізін тирең сағысха тӱсірче. Мындағ кӧзідігнең, тізең, республика культура туразының аалҷылары октябрь айға теере таныс поларлар.